Manong Reggie, di mawawag iti cellphone ko. Apay nga tagang nervyosa nga. Hello? Alicia, Kasla, agkakapsat ti boses mo. tungag ka iti bakak. Awanan ni Omar. Awanan ni Omar. Anya ti kayat mo asawan. Naipasungal-ngal kami iti nadara-arangan. Iti panangraot mi iti kuta dagiti kabosor. Kat maisa ni Omar dagiti mapupugaw ti bangkay na. Sana po doon ta. Sana mabalin amatay ni Omar. Ayatem ka lang ni Omar. Saan ka di akagurgura mo na? Kan inlunod mo ay. Apay nga inawagan nak sarhento. Tapno iparupang kanya. Anaragsaka kon tapi may sunti pa nangilunod ko kini Omar. Kasta ka di? Pagkawan na kumanon sa air ko tinignam. Inawagan ka. Tapno ipakamuking ka at aksanggasat ni Omar. Sapsapulan pa lang dagiti pada ka soldado ti bangkay na. Tapno maipayan mo't lang iti nasaya at apan na kay tanam. Sige. Agyaman na itiawag mo kanya. Sapay ko ba? Taagtan ng tikararwan ni Omar itinagkay sa abihan. Kuna ni unad ang nagpakada kakanukin ko na nga umay ka dito farm. Nay, apay, nagsangsangit ka. Lolo, Hmm. awanan ni Omar. Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Imawag ni Manong Reggie kanya. Naipasungal-ngal da ka nung itinadara-arangan. Kat maysa ni Omar kadagiti mapukpukaw ti bangkay na. Kasano nga ibagadaan na tayen? No saan dapay anak kita ti bangkay na, alaman? Nakakita da ka nung itidara. Iti nakakitaan ni Manong Reggie iti nakapasagan na lolo. Amang ano inuluyan ka nung dagiti kalaban da. No napiyang man. Amang ano linamot ni buhaya iti asidag akarayangan ang nagrarangatan da. Ay, kat... Ay, no, dahi tatigasat na kat... awan mabalin tayo, apo. Ape, asaan kang hagsao, Marjorie? Maragsakan ka kadi iti napasamak ka ni Omar. Tanya't pagkitkitaan nyo kanyak tatang. Kananya ko at pakibiyang aki jay. Dakas saklaon na hindi pa nagkitayo. Pagayatak ka di, tinapasamak ka ni Omar. Ay, Amamuda kon. Nauyong ak. Nga madamat riknak kamasakitan. maasya naklaunay ka ni Alisa. Sangit asangit. Amok, ay ayatan na pailaang ni Omar. Kinamaag. Noy ayatan na pailang timay sa nanatay. Makasarak to itinasaysaya at tao. Iti umno a panahon. Dahil tati parikot ko, Lisel. Aging gaita. Sanda pa yung nasarakan ti bangkay ni Omar. Amang ano na tayo ngagpaison di kayam ko. Amo ka lumdaan ka mo titi napasamak kang kuana. Kat mawatang ka. Uwan. Nakasingsingpat at tao ni Omar. Inyawag ko adagos kini Alisa. Ora imbaga na ide agagura na tigayim ko. Nariknak ang maladingitan mo't itinapasamak kini Omar. Omar, nasakit launay. Mabalita ko manatan aglinipan. May anas ka namatay ka. Idinto na kay kandeng ako na sumurot ka ni mama. Tapno baring iti panagin na dayuta. Kaya masursurukan to halipatan. Ngam iti ipupusay mo. Ad-adasan ka malipatan. Hintalimang ka di tayo puso.
Adda ko maipakpakaasik kada kayo mamang. Uray tanatay mata ni Omar. Amangan na mabalin, asaan ako nga agtuloy asumurot kada kayo. Alisa, aging kay tewan makita abang kain ni Omar. Di mo maibaga nung natayo. Anya ti kayat yu asawan mamang. Kayat yu, ama panagnakat no natayan ni Omar. Anya ti kinunam? Awan tibain mo! Marjorie! Marjorie, anya ka diti mapaspasamak ka. Apay at tinumpam ni Alisa. Jack magustuhan ti pa ng sungba-sungbat na kanyak tatang. Pampanunod at ti masakbayan na. Ngayon sungba-sungbatan na kitli. Nagkabaalan ti magpanaw ka na kayo, Lolo. Batbatkin kayo una. Katsak, saan ko apat-batgan ni Lolom? Saan nakmat apat-batgan? Sino ka diti na ipasnaikin ka? Siyak ti inam. Siyak ti inaman nagrigrigat para iti masakbayan. Kasaritam anasaya at ti anak mo, Marjorie. Iparitnam apatpatgam. Saan mo na Tatang, ibas? isu anatanggan ti ulo ni Alisa tapampanoy nuyan nyo. Saan apod no dayta? Ikarkarigatak nga awaten ti karirik na ni Alisa. Pabusuyan na kumamakisarita ken kuana. Nagtudula itinapig sa idirabi. Nakadadala man tinapres nga agos ti karayan. Naot-ot pa ila dagiti sugat ko. Diyos ko. Agyaman at tainig kandak pa iti sa bali apyag. Tibol lalayaw. Malagip ko ni Alisa. Kinunana idi. Nga uri agin na dayo kami. Kat agkita kami tungla. Iti unto tibol lalayaw. Saan ang masapol ang maman na si bibiyagag? Saan ako nakasapulang itibiyag na? Agsakripisyo para iti masakbayan na. Helikopter. Helikopter dagiti soldado. Wanwanawanan dalakit di ti aglawlaw. No mabalin la kuma. Saan da ko na masarakan? Kasanon ti kinasoldado. Daytoy laangan tinabati para kanya. Dumngag ka kanyak. Maawatak ti marikrik na Alisa. Uray siya ka. Diyak kumamot kayat nga ginadayuta. Tasipod kinaubing mo, siya kon ti kinadandanam. Saan lang nga apo ko, ti pangibilbilangakan ka. Talaga saan ko kabalan ti mayadayo ka na kayo, Lolo. Tulungan na ng pakpakaasikin ni Mama. Aditi ko man nga ituloy ko ti panagadal ko. Para iti masakbayam ti pampanunutan ni mamang mo. Uwan, Lolo. Amo. No kayat ni Mamang agabruda. Ington makaturpusak la kuman. Saan ko maasyak ti makalapad kan ka? Napigsaak pa'y. Kan kabaalak ti agbiag ngagmaymaysa. Diyak kayat amalmal tayo kayo, Lolo. Bayam. Padasag akasarita ni mamang mo. Ngam jak maipanamdama. Numaallokoy ko apo. Agyamanak na nasarakan da kamatlaan nagitipada da soldado, Omar. Di mo ka talaga anatay kan. Naimbaglaangan. Tada nakakita kanyak. Kasladya akong kabalan iti. May sa amang nganop alakay. Tinang ispal itibiyag ko. Milagro ti pan nakalasat mo. Nalaing ni ama gayong. Kinabagalan na nga inikat dagiti bala asimrik iti bagik. Naimbag. Tawan na tamaan nga internal organ ko.
Saan mo payag sa timatay? Kung gayon, ninyawag ko adagos kini Alisa tinapasanak mo. Kastao na sangit na. Reggie, Apay nagsinay ka? Saan ka di arumbang kumaamaragsakan ka, Omar? Ay ayatin nakapailaan. sana na masapol ang maamon na si Bibiyagag. Awagam ni Alisa. Ibagam ken kuan. Anasarakan dan tibangkay ko. Anya? Sigurado kay ti dayta. Wan. Sigurado akong iti pangadang ko. Para iti masakbayan ni Alisa. Maawatam ko, Ma Marjorie. Uray siya kat mailiwak. Nupay ibagbagak anapig sa akpay. Agam amangan no jak madairan ti iliw ko kan Alisa. Talaga napatid ka na kayo ti apo ko yun. Saan lang nga apo ko ti pangibilbilangag kan kuana. Kasla siya kun ti amana. Apay, anya ti pagbotngam. Aging gaita, awan pay damag no nasarakan dan ni Omar. Kapilitan ngag may sakag subli di Manila. Tiyak mo kadwak ni Alisa. Agyaman naklaunay. Maragsakan lakad ni Alisa. Amangan no daytoyon tigapuna nga umasidag tirik nanaken ka. Grabe ila unay at nga masapol mairing Pasko amin dagiti assignment ko. Ni Manong Reggie tumaw-awat. Hello? Nasingag sa mo tantipan na turog mo, Alisa. Agar-arami iti assignment ko, Manong. Manugot ni Mamang, alip pasik ti panagadal ko dito Ilocos. Sumurot at tukin ni Mamang agtrabaho ijay London, inton makaturpusak. Narabian ka man nga imawag. Nakasubliak nga may nanit ti Destinok dito Bicol. Kasangsangpad ko laan. Kung gayon, nasarakan min ti bangkay ni Omar. Anya? Talaga anak tayo ni Omar. Imbis nga bakasyon na kaya lugar mi. Napanunot ka dito ilangan lugar datatang mo ti mayak. Nasaya ta nakapasyar ka. Ingkadang mi kininanang, adito kami langan ngagnaad. Mabuting kan sa amatan. Ang mga nutuntunan ni Alisa iya lugar yo. Tapno panagnakan na no talaga anatay kan. Awan nga ta ti panagtalaknakan ka. Kastaw na sa ibag na di. Nakonsensya kiti panagulbod ko. Amuda ka di iya lugar yo. Si bibiyag ka pa'y. Diyak mo. Reggie, ada kayat ko aparamig din ka. Ah, Kayat ko nga da makita ni Alisa apamanak atalagaan na tayo kon. ni. Anya ti kahit mo asawan. Anya ka diti pakakitaan anatayan ti may sa ataw. Ni, Omar. Sigurado kay ti daytang ibagbagam. Ibilang ko ti bagik anatayan. Saanan asyak day di Omar. Anagayat kin ni Alisa. Ngam, iti puso kan panunot dayti nga Omar. Saan ang nagbaliw? Narigat ti manglipat. Ngam awan ti sugat adi kabalan apaglunitan ti panawan. Sige. Adaking ka, nukasta ti pangadeng mo. Sandak la ko man ngayon tulnog dito airport. May kawak lang arudan kada kayo. Kini Alisa, tatang. Sakbay asumrag kayo iti departure area, Mamang. Kaya't kayo pa'y nga arakupan iti na ero. Patpatkin kayo unay, Mamang. Alisa. No saan ka kumaan nagbabawi? Kadwa ka. Iti pa nagsubli ki London. Dumtang tuti na apanawan, Mamang. Huston dayta panagpinakadayo nga agina. Marjorie, papan kan iti departure area. Sige. Panawan kayo. Agananad kayo. Kakaiso na nagpasyar ka iti lugar mi, Manong Reggie. Dito'y matkampusan to, timayanta. Kwa. Alisa. Ada kahit kong ipakita. Ngam, saan ka kumangagsangit?
Ha? Iti daya pa pananta. Sige, mapanta. No, apay anas kan nga aramidin na ito ni Okamar. Dayta. Ha? Di nakasurat iti lapid. Omar Garcia. Omar. Pagawanan na po, ma. Ngamday di panangilunod ko ka. Gapulang iti pungtot ko. Kasla nagparik na kang katinapasamak. Binilin na ngaywanan ka. Saan kanto amalipatan, Omar? Nakasubli ka dito lugar dalis. Ngam saan ka nagpakita? Gaputa mo natit na tayo ko. Iti puso kong panunot na. Nalipatan ako. Nadlaw kay tay, nakipinayapay. Itagrup ba tayo? Apagbait lagayam ti pan na kay destino mi di Bicol. Agpadatang agsubli di Mindanao. Wan. Kalpasan tayo di napasamak. Kat, anya, agikat ka na soldado? Awan ti takrot na soldado, Reggie. Kasi ti pagsasaw. Kabayatan na masugsugatan ti soldado. Ad-adda tumurtured. Naibaga ni Ali sa kanya. Apama na makaturpos. Surutan na ni Mamang Nigel London. Talagang awan ton ti gundaway mi ang makapagkita, Reggie. Talaga adya ako nakapagkadkad ka ni Mama Lolo. Adayo pa'y ngagturpusak. Pinaysaghanan dagiti papeles ko. Gaputa day tati nagtulagan nyo, apok. Para mutla iti masakbayam. Nabayag nga insaganak ti bagi. Tapno kabaalag ti mangpanaw kada kayo, Lolo. No kuma sumurot kayo langan. Oray agbakasyon kayo iti sa magmamano a bulan. Lakaya kon. Taragsaka kon iji farm ko, Alisa. Inton matayak. Agawid kanto tapno kita ti tanem ko. Ni Lolo mat. Kaya't yun, saan kayo apanawan? Amangan no inton addakan ijay. Saan mon akayat ti agbakasyon dito'y lugar tayo? May sawin no, do atawan Lolo. Agawid akto. Anya lakit din ti apo ko. Mapankanto pa lang ija London. Day takit din ti pampanunutam. Umawawag ni Mamang Lolo. Magagaran lakit ti amakadanon ako ni J. London. Hello, Mamang? Oh, nakasagana ka di amin na nakawas mo, Alaysa? Saan la adagiti kawas ko tinakasagana, Mamang? Oray ti puso ken panunot ko. Di bagi ka mismo? Narugyak pa yan tinagpakada ni Lolo. Nasayat no kasta. At ang trabaho, pangisulkatkan ka. Ngam kinunakit agbalin na boss mo, oray makabulan pa ilaang, agpasyapasyar ka. Makaanayin ti makalawas, Mamang. Kaya't ko ngagtrabaho ka dagos. Kaya't ko ama kumikom ti panunot ko. Sige, pagsaritaan ta tayo tunadakan dito eh. Kumusta gan ni tatang? Nasaya at pat, Mamang. Saan amalidayan ti ipapanaw ko? Kaya't yung kadi akasarita? Kamaudyanan na, nakadanon kamatlangan dito eh. Na iti tinabayagan ni nararapaat ko. Napintas gayam at talaga dito, Mamang. Saan lang aladawan? Mismo nga ibadbadag ko nagitisaka. Makababawi ka nga ta. No, apay ngay takalang ngayon pa eh. Intun bungay bayag, amang ano saan mo na mapanunod ti agawi di Pilipinas. Mabalin, diyak kaya't amalagip ti Pilipinas, Mama. Malagip ko laang ni Lolo. Amo kamay kawa kalaang. Saan ka madanagan kini Lolo? Napigsa day jay, kan adda mga iwan kan ko ana. Talaga napigsapay laang, Mamang. Danda ni inal daw iti farm. Uray an anawaan ni Manong Onan. Ala, ingka nga rod aginanan. Intun ligatan nga ipasyar ka.
Dahil tala cellphone mo tisang kakitam na datayo dito yung detachment, Reggie. Amom lang nga raw doon na naingat ti baro a commanding officer tayo. Ang mga napampanunuti mga babae man ang tikit kita. Mas tawakin ka, Omar. Kaslawanan interes mo iti babae. Nakakonsentrate ti panunot ko, iti kinasoldado. Ang magure ka man, babae mo talaga dahil takit kita. Talaga napintas kaya medyo London. Kaanon to nga ta ang makapandataw iya. London, kunang? Ang mga no kahit makita, hindi kinapintas dagiti dua ababalasan. Awan makaatiw iti Pilipina. Nang rona no Ilocana. Saan ka nagbidot iti dayta? Nadungo, ken nagagatilo ka na. Nan, kita man nga raw. Sigurado ka kahit makitaan. Ang mga no di mo malapdan tapuso mga gayat manan. Sika talaga. Makasasawa kan san. Hanggang di ka mo't makaaram. Oo, daytoy, kita Mira Ha? Ni Alisa? Kung nagtupay ang mas daaw ka. Oh, ang mga nagbabawi ka na binulod mo ti cellphone ko, inukinidam. Nakadanon gaya mo ni Alisa iji London. Ay, mangrugin amatong pal dagiti arapaap na. Arapaap na? Wino arapaap ti inana? Reggie, awan sa bali at arigagayan tinaganak. No saan ati panagbaligi ti anak da? Ay, ininot ton ngagkupas iti lagip na. Ijay Ilocos adim maklan na. Ay, ano lang nga orayan. At nagaya man makatawan ni Alisa di London. Ay, anya ka di nga aldaw ti awan serrek na. Awan ko mati sarap na itangal daw, tatang. Ngam kinay kayat nalat na pan nagtrabaho. Ay, kat agaliwak say kumamot Dila aginalan. Iti unag ti makatawan na kaadda na dita. Adon ti ornong na. Talaga, tatang. Awan mo't paggastusan na dito eh. Malaksit ti gasolina at ilugan na. Siyak pa'y tigimatang itilugan na. Ay, ti apo kun aya. Adon ti nagbaliwan ti taray ti biyag na. Pudno da ita, tatang. Nakapimpintas pa ni Alaysa. Aglalo ta natayag. O kahit kumusta kayo matan? Ay, gagangay ti lumakay. Banggapon nga agsalog ti pigsak. Ang madmaditiriknak no saan ang agtrabaho. Nung kumapadasan yung matag bakasyon dito, uray makabulan laang, tatang. Ay, marigata naksa nga agbiyahe iti adayo. Saan kayo amadanagan kanyak? Kabaelak asalwadan ti salunat ko. Kung gunam loko. Nakadit ti mapaspasama king ka. Nujak nga si putan di mang paltog gumaking ka na tayo kan. Diyak ngamin na siputan nga dakabusor iti likodak. Panggap na gaya malipatan. Ang mga no dahi ti siputa makabuso. May isa pala po. Agan anad ka kumahan. Kahit mo ka din ti matay. Nalpasa kon anatay idi, Reggie. Agarudok ta asumpok iti dayaman na. Awanan ariding kami taglawlaw. Ang mga no naibusan dagiti kabusor. Nagbaligi tayo yung operasyon. Barang mapalabusan tayong magbakasyon. Uray makalawas lang. Adita. Naglingit tayo tipon na kayo. Kat. Sa din no ti plano mapagbakasyonan. Awang ka din plano asumarungkar ije lugar tayo. Makigtot na lakit din no makita dak. Temo da ngamin kit nataya kon. Adita. Awanan ti manggag akanalbo ang manipod ka dagiti kabosor. Naibus dan samot laan. Huwag gayam. Aw-awisin nak ni Teniente Marquez. Ngagbakasyon ni lugar da Alisa. Ingkarik no ni Ama Felipe. Ngagparti ti Kalding. Untun kasangay na. Aging gagayam ita, Reggie. Nasidag pa ila ang tirik na ni Tata Felipe. Kadagiti pada tayo soldado. Uwan. Amom? Agmay-may sa kanon. Pasaray ka no pasyaran ni Teniente. Saan dakton nga orayan, mamang? Maturog kan tulatan.
Ang mga nutong nga tirabi inton ang makasangpeta. Adumat lang takit ni tilugan. Kapay nga di mo inaramat ni Kutsem. Wano, nagtulag kayo ka di kinimat? Nagkuyog kayo nga pasyar? Aging ga inton nga tirabi ti pa nagtrabaho, mamang. Ado ti trabaho di ti opisina. Kunak man nagnobyo kayo kinimat. Mamang, awan ti planok a makinobyo ka dagiti agar-aram kanya. Aglalo ka dagiti gangganaan. Saan pa'y apanawan nga agsarak kami iti lalaki anay kari para kanya. Sano ka di ba yan nalipatan ni Omar? Saan nyo kuman nga ipalagip ni Omar, mamang? Nabayagan nga agin ina na iti tanam na. Kasano no si Bibiyag? Nukas pangarigan si Bibiyag. Saan dak ka di apawilan? Talaga kaya masaan mo nalipatan? Mamang, imposible at si Bibiyag ni Omar. Kinuyog nak ini ni Manong Reggie, anang sarungkar iti tanam na. Kumusta kayong tata? Colonel. Ay, Reggie, teniente, handa kagayam. Ay, kita man ti lumakayin. Jackson makabigbay. Nakakalugo nga kami na. Kan 5 kayo matilangak. Nakabakasyon na kami na, Colonel. Inawis nak ni Teniente, iti panagkasangay na. Kan mailiwak mat iti lugar yo. Nagasat ka, saan ka nairamraman api musay iti day dinadara arangit. Nakasi ti Diyos kanyak, Colonel. Saan ko pa agasat? Ay, kumusta kayo? Ay, narigat ti agmaymay sa. Ay, agtalon atawan ni Alisa ije London. Saan ka di pa yan nagbakasyon? Ha? Ay, di na nga tanam mo ti dalan nga agturong iti lugar adi makilan na. Aya. Ay, Colonel, agtudon sa paten. Ay, Aglinong tayo. Kabita ba, Omar? Maditipan nakatudok iti kalman. Agpanatingak samot yan. Kilan kami na nagbayakabak iti mangmang kami. Natuduan pa nga rod ni Ama Felipe. Kasta una iti panakabasa na. Timulong nga nagilinong kadag iti makmakan. Among nandor pa ila tilakay. Ngam nadlaw ko analiday. Di ka numatin malagip ni Alisa. Ti agbakasyon. Ang mga no, damot to nasawa na. Awan mo tinaybagbaga na kanya. Kan saan na ka analagip? Ngamin, mamati daan na taykan. ay nagngayon abigat. Ay malagip ko lang arod ni Alisa. Kat ad-addamanan asumkan ti iliw ko iti apo ko. Kasta una iti ayat na ide no makakita iti bulalayaw. Ay sus, madi ti panagangas ko. Ay madi talaga ti panakatulog. Isus apo. Baunak man ket dini unad ako matang iti agas ko. Pagbit samot lang ti panagsarita yu ken tata ngem apay akas ta tilangam. Naliday ka, kasla madandanagan ka pa'y. Saan ko anak kasarita ni Lolo, mamang? Intaray da kano iti kalma ni ospital. Ah? Naggurigur ka po iti pan nakatudo na. Ay ni tatang naggagat. Saan mo't kami nawa? Apay ang nagpatudo. Naira na ngamin ang nagtudo iti nangandag iti soldado ijay farm. Takasangay kano ni Teniente Marquez. Teniente Marquez. Aging gaita, nasidag pala ang kadagiti soldado. Mamang, kasla nakariingat iti panagtagtagainap ko. Agbakasyon na. Nakalagip ka man ngagbakasyon. Lakayan ni Lolo, mamang. Kaanon to pa iti panang sarungkar tayo kan kuana. Diyak maawatan ti mapalik. Kabayatan ti panagbuybuyang iti bulalaya. Ang ada ka di pa serbina. Saanan ang matumpal ti panagkita mi kini Omar. Iti ungto ti bulalayaw. Kas iti ipupusay na. Saanan nga agumar. Iti nakay talimangan na dito'y puso. Alisa, Ni Lolo Felipe. Ang mga numadlaw ng agsangsangit na. saan ka din nga agar arbes, apo? Saanan, Lolo? Timpuaran ti bulalayaw.
Apay arimor kayon iti kwartuyo. Karurwaryo lang iti ospital. Adda-adyak maimbagan no agid idda aklatan. Apay, bayat ti kaadam ija London, saan ka kadi nakakita iti bulalayaw? Kasladyak nadnadlaw, lolo. Gapo nga tayo iti pan nakakumikong ko iti trabaho. Agyaman nak iti panang sarungkar mo kanya kapok. Sumarunon to kano ni mamang, lolo. Lolo, kasla marunawak iti panangkita yung kanya. Ad-addamanan apimintas ka. Aging gakadi ita, awan pa'y agaywan iti pusom. Ado ti agar-aram kanyak, lolo. Ngam gaputama kumikumak iti trabaho. Saan ko anay taltalag ida? Oh, kasla lumugar kamat ditan, Reggie. Wano, talaga ang mga asawa kan. Panawon mo tan nga seryoso ta kumar. Lumakay tan. Sa nanay baga ni Ama Pilipi. Nakapagyan nagkaayam nila init. Talaga mata niya. Si kakit di tinagasat ang maikamang dita. Oh, sino nga ron tinakaumami ti dayta? Ni Alisa. Ha? Nagbakasyon gayam ni Alisa? Wan. Manadangan oray di panagsakit ni Tata Felipe. No makitam la kuman ni Alisa. Napimpintas man yan. Mabit lang. Ipatulod ko ti picture na. Ayan na. O, deta. Naisan kon, kita Sige. Lukatam ti messenger mo. Ni Alisa ka di dayto yan? Nagpintasan? Ngam ad-adamanan ajak maikarikan ko na. Talaga, ni manang linet. No kaano pa'y ang nagbakasyon na? Iso ti pan nakalagip na amang sarungkar iti tanem day di Omar? No, amo nalakuma. At inulagak nila init. Oh, apay asaan ka ang makasama nung Reggie? Ha? Anya ti itantanamitim mo? Oh. Kas ka lang nakigdot. Kaslada nakita ka tao. Ha? Diyan ka mo, no? Arapaat ko lang. Kilaat pa ta nagpukaw. Uno, nailingad ka dagiti natatayag a pansyon. Siguro damot ng sarong ka diti kabagyan na. Damot sa magmamanod at tao dito eh. Uno, alalyaki diti nakitam. But-but nga nakmat. Awan pa'y tinangag ko nga istorya nga ada nakakita iti al-alya dito'y kampusan to. Amangan no mailiw launay ni Omar kang kagad nagpadlaw. Numanon atawan manipod iti pimusay. Uri, naminsan na kuma iti tagtagayin ko. Saan ang nagpara? Mano na tawang tinapalabas. Itilaksid ti pan nakaam muna ano tayo kon. Saan pa'y anak ayan ayat iti sabali? Wano, siyak matlang at tinaikari para kinkwan. Saan ako na maikari kinkwan? Ganito lang ang maamiris ko. Saan ko marumbang a pinagparang ko anataya kon? Inaramid ko day jay. Tapno sa anak ang makasinga iti panagadal na. Naimbag ta nakasangpet kayon sakbay ang nagtudo. Naira na ang matutudo ti panawan iti panagpakasyon mo. Saan ang matanganggar arapa aplaan? Kasla ni Omar tayo dyan nakita. Al-alya na nga tayo dyan. Diyak lang rod maawatan tayo ti Margaret na. Ag nag-nervyos ako. Alisa, anya ka di ti pampanunutem, apok. Lolo, amangan no saan kayo amamati iti dayto nga ibaga. Kasla ni Omar tayo dyan nakita kiti kampusan to. Ay, arapa ap mo lang ata. Iso ka di nga awan pa'y nobyo, ta di mo pa'y nalipatan. Lolo, adag tuk-tuk-tuk. Hindi, sino nga taday takit agtudtudo. Siya akong timapan mangilukat itiri daw, Lolo. Amangan na napatagti ibaga na.
Omar, Alisa, mailiwak launan ken ka. Ngamamok asa anak ang mapakawan iti dayto nga inaramid ko. si kakating agpaiso, Omar. Si bibiyag ka. Amok anadlaw nak iti Campo Santo. Nung kasta, saan ko lang parpar mata? Numanin atawag tinapalabas. Pinamati nag-anatay ka. Adu alwak tinagaribasay. Sa kalpasan na, di mo matlagayang maibtura, tiili mo kanyak. Ulitak Alisa. Pakawanin nak. Diyak kahit asyak ti makagapo. Iti pan nakasing ati panagadal mo. Sumrag ka. Nabasbasakan. Saan ako nasumrag? Tadyakon maikarikin ka. Nakapinpintas ka launa yan. Omar, kaya't mo ka di manin at sanitang. Ita ka di pay. Tanutungpal kung ti arapaap ni mamang apagbalinak. Awanan ti makatubang iti ayan ta. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, ada guruuray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Pangasim ron. Di na ko mapilitan namang tutupking ka. Addan to alto mo kanyak, Dave. Nukunam ang mabutbutang na. Nagpitot ka. Uray pa adot barkadam, kanbaknang ka. Anya kadit mapaspasamak ka na kayo atwa. Kaya't yun ti maipan iti opisina ti din. Saan tapay analpas? Apay Dave, anya po ti ririyo. Sika. Inagaw ka kanukin ko na. Anya? Awa mo tamo ka na kinawatan yun. Apay ko mangibaga na ti kasi. Kaslakit din. Agayan ayat ka. Puro Diyos matday di aron. Nalawag ka di pa iti panagot-utek na. Ngam no saan nagparpang uray baknang. Tutupak kilo ko. Pagustok man tapno di nakabusol. Di mo aramidin ti kasta. Saan nalaki ti apalti ng talapayag mo? Dakkel ti pa nagusto ng aming kinggakin. Apay nga, di mo inaklon. Pudno nga aron kanyak. Ngam sana nga agtatakon ni ti lalaki. Kan pakiayan-ayatan. Ulita, di na ko mapilitin amang tutupking ko ano saan ko nga atrasan. Ngam no ka ba alam alikdi kan ti riribok? Kasta ti aramidin, Dave. Aking gaiti ka ba alam, anak ko? Saan ka makirire? Isu matatan, ngam nalabas nga minti na ramid da yaron. Awan karbangan na amang sitar, kin mang bilin kanya kakasya. Anak ko. Isu to dumbang nga umikay kaninida, tadi dalang rod kayat. Binas na dalang rodin. Dahil tangarod ita. Ang mga no pakaisar-sarakam, anak ko. Di nakpagdanakan tatan. Santak laki di asaktan. Mapalawas ko. Kin nakasagana ka mang ipustay ti biyag ko kapo kanida. Adayaw ti madanon ti tao ama nagpasensya. Amok tatang, kanayon nga bagbagawi na kita kanya. Wen, anak ko. Ngim nasaktan na kung na yaron. Hay, san kun nga mo asaritaan? No panang salaknib iti bagim. Wen, saan mo't amabalin nga itayam latan ti bagim no saktan da ka? Ay una, kakaisuna sanda ka sinaksaktan. Saktan nakit din siya sa bali at tao. Anya jay nadamag ko si Kanida.
Agad-adal kapaylaan, si kaki din ti pagapapaan ti lalaki. Anya? Adda na kay danon kanya. Katyak kayat dayta, ti panagadal mo ti ipasnag mo. Taday ta adal, isot kapatgan atawid mo kanya. Kan saan lang adayta? Saan da maaga wenno matakaw? Amok dayta. Ipaspas na kumad. Nasayaat no kasta. Di kay matanagan, mama. Inspirasyon ko lang, dayta. Nasayaat. Ang kasanon no agbalin at dispirasyon. Dinto mapasamak ti kasta, mama. Saan ko nga ilibak kada kayo? Ay ayatot ni Dave. Kan no isot mapukaw ko, jak amo na niya ti pagtungpalan ti biyag ko. Makita. Isupay lati kunak. Awan rumba nga pagdanagan niyo, mama. Danda niya ako nagturpos. Sa bagay mo't kiti, Urem ako na nga da mabalin tayo ti biyag. Kayat ko ti makaturpos iti kurso. Kan kayat ko ti agtrabaho. dayta ti kalkali kagumaklaunay. Tasi kamot lang ti mangimaton kadagiti negosyo tayo anapanawan day ti papam. Wen, mama. Ti kinabak nang kat mabalin ama ibus wenno mapukaw anak. Ngam ti adal, agtalin na edken ka tungpal biyak. Nasakit tinagam ko. Kaya't ko alam masan iti arak ti sakit tinagam ko. Iti kaadan relasyon danida kan dayjay atif. Saan kayo agdanag? Ada planok kin ko na. Balaagak pa'y maminsan. Kat no di agtungpal. Ikak iti pagnakman na. Ada kabalan mi. Baknang da papa. Ket no mabalo dakman. Makarwarak mutla. Takabalan dati mangala iti nalaing abogado. Hagsagana dayjay atif. San asyak tay tao ang nalaka arumukrok ma. Ken mangawat iti pan nakapaay. Nukunak nga awan sa bali. Ama katagikwakin nita. Kasta ti kayat ko ama pasamak. Ket no kasapulan nga awan makatagikwakin nita. Mga ramidak iti pamuspusan. Amom ni the friend, apalan kayo launay kintip. Apay mo't. Nakaragragsak kayo ato ha. Rumbang laan. Tawan mo't panggapuan mi ngagladingit. Ikararag ko, amatagnayon tiragsak you, friend. Agyaman nak. Ngam kasi tinakunak. Makapagsisina tayo man, wano agiin na dayo tayon tukal pasan ti graduation. Ta siyempre, agsapol tayo iti panggadan tayo. Saan ka amalipatan? Sana parikot day ta. At damat cellphone na pag-inawagan tayo. Uwan matkit di ah. Anya nga tadag iti mapasamak iti biyag tayo, inton makaturpos tayon. Anya ti mapasamak iti biyag tayo, inton at trabaho ti tunggal maysa. Anya? Ay sus, nagadayon san tinagtang ti panunot mo Lin. Mut ah. Anya nga tatigasat ti tunggal maysa kada tayo. Hoy! Lumagas ka pa'y! Di na kayong kaskaso ron. Nagbastos ka matan. San agaputan no biyamon ni Nida ket napangas ka matan loko. Sorry ha. Kunak mo sana siya tao awagam ron. Ada pa nga sa bali at tao dito ya. No sana si ka? Hoy, kun kunamot kanya kon. Damat na akan ko. Pangas ka talaga niya. Anya nga tano disnugan ka. Awan ka po nang ramitim di kasta ron. Pangas ka talaga. Ay, kabalan. Ayok ka. Daytoy pa'y. Dita, nasipaw ko ti imam. Guram kan ron. Nasipaw ko timak. Teka, tiritirag ti imam. Anay ko, timak. Saan mo tiritiran? Masaksakit anak. Kapatabak nang kayon. Kung nambala na sino kan? Ay, anya pa'y latara ramitan nyo. Tulungan dan. Sige,
Padasin nyo ti dumaruptad adda masakitan da ito. Anay ko! Salbag ka. Kung namlan o sino ka, saloy ka matlagayan. Gita ka manlayan. Saan ko ang malipatan ti inaramid? Kan pa nang pabain na kanyak iti sango dagiti barkadak. Kinat katawaan. Kan pinanawan dagiti sumangka utro a barkadak. Tawan kanungot gayam kabailak. Saan ko ang maaklon ti amin? Kas itinakunag. Aramidak amin a kabailak. Tapno maagaw ko ni Nida. Gansyak ti makaikot kan ko na. Ron, Itulod ka, Nida. Aglugan ka ni ti Kochek. agyaman na klangan ron. Ngam sahanan. Asidag mo ti balay mi? Uwan matron. Kan may sa, maidagas kumat na malabasak ti balay da. Saan ka man na sumamsampitaw, Lin? Bastos kan! Pangasim ron. Mapan ka kumalatan iti papanam. Umaya ka di balayo, Nida. Kaya't ka akasarita. Awan ti rumba nga pagsaritaan ta ron. Adda, Nida. Anya, mapantang nida. Saan mo nga kaskaso na itaan mo ko? Ibagak ken ka, Nida. Saan ko nga ipalubos ang may salang akas kinitip ti pagtinagam. Anya? Kadyak mat ipalubos. Akas kan ka ti pagtinagak. Uray siguro siksikan ti lalaki dito rabaw ti daga. Anya? Pahiya ka mo. Saan tapay analpas, Nida? Apay, anya ti pangpanggapang kanya ka? Ibagak mat kan ka ron. Matayak pa'y mo muna, sakbay nga agbaligi ka no adaman daka sa panggap mo kanya. Gapo tabak nang kan? Pag-arupam amaramid mo latan ti kay kayat mo? Papulista kan tupay. Anya? Siya? Papulisda? Pangas ka talaga. At sino mo't itati ang tatak ko na babae kan ka? Che! Mapantan nita. Pagbasbasulan day tapa nga. Oops. Uy, Una akigtot mon, Pards. dandaninak na padalapusan ng iti Kotsemron. Adayo pa dayta, tasaan ka mat anasagid. Pangasim, ulita. Di na kumapilitan amang tutupking ka. Oh, ipadasam. Pangas kalaunay. Gaputabak nang kayo. Saan ko pa yan nalipatan, ti pan nakapabain ko kadagiti barkada. Gaputi inaramid mo kanyak, Dave. Dahita ko matipanggap po mga agbalbaliw. Dula unay nga, ma'am. Awan maganap ko makisarsarita iti pangas sa kasking ka. Panawang ka man langin. Hoy! Hoy! Tagkrot ka kiti, ah. At danto altaw mo kanyak. Uray anyang aldaw ti panagkita taron. San ka nga trasan? Apay nga inawis nak dito restaurant. Anya ka na ko na mga ibagam. Saan ko kuman ng iba kaking ka rito yung nasaysayat na mo? Anya dayta. Amam, dandaninak pinadamgisan ni Ron iti kutsina ito eh. Anya? Dandani sana ko na nakapagtapal. Barumpato ka talaga. Ay, kasi tikanayan ko nga ibagakan ka, Dave. Liklikam kumalangan ni Ron. Awan maghanap mo, natutupam. Ngam, narigat mo't nagpaspasin siya aklatan. Nasakit tinakam na itinaramid mo kan kwa na itinaminsan. Kasya ti rumbang. Nakunag-nakam ko ma. Ngam, awan sa dayta balikas kang kuwana. Amom ka di? Idi na minsan, amagbag na kami agawi din kinilin. Sinaradengan na kami. Pilitin nakit din alumugan iti kotsena. Anya? Itulod na ka no? Idinto talaga si Dedan ti balay mi. Ay, saan ka basta sumurot kang kuwana? Taamang ano anya taramidin na king ka. Tapanggap wak ko ma, amakikuyog kan kwa na. Jak tu pulos agtalit kan kwa na, Dave. Amang ano dakit di sa bali pampanunutan ng aramidin. Tapno matagit kuwana kalain.
Nasayaat nga ron no naibagam ken Dave tapno amuna. When, mama? Angan anad ka anak. Saan tayo lang nga amo no madimonyo kit ti day kay aron. Kat pagaramidan na kay ti dakas. Yak to'y palubos, mama. Matayak pa yung umuna. Sakbay amay patungpal na nung agtamandakas agagam na. Amangan pa'y kit di no agar aramat day iti may pari ta droga. Ay, dahil dati jak amo, mama. Jak mat ngamin unay kabisado ti nga ti nakadrugs. Ado ti pagilasinan. May saditan ti kasla na bartek. Ngam saan mat anak kainom iti arak wenno na bartek. Ah, May kadwa, nalambaga dagiti matana. kasla-kasla ni Ron, mama. Kasla na bartek no daduma. Ngam awan mat malang ab nga agat arak. Dahil tati sa napadpadasan nga ramidan kininita. Agbalinak lakit di kriminal. Oras ang nagaramidan na iti dakes. Plano dan sa ka ti mapano ni Jay Bakyo. Tahamang lukat da kano iti branch ti negosyo da. Kasta ka di. Iso ti na istorya na kanya kiti na minsan. Saan ko lang amo no patuluyan da. Nasayat nga ron. Tapno maliklikan na ti sa ero ani ron. Naku namon. Barang no maawatak matiti nag-aplika rakit di ay. Wow! Nagmayatan no kasta? Owan. Hindi man itati kurso nga IT. Eksakto, tinalpas mo a kurso. IT. Owan Lin. Makastra ka kumamot iti call center ang nag-aplika ra kay Bagyo. Tapno, kanayon mo't lang nagkikita tayo. Una. Kat santo mat nga ta namang riribok na di aron. Sapay la kumaa. Kibur namin tayo dyan tao. Ngam kasi tinakunak. Saan ako mangibusan di pasensya? Kandi nakpadpadasan na dangran. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Day, ada kamat gaya man, anak ko. Owan tatang. Nagkita kami lang kanida, di kandon. Uwan Graduation minton. Kit mapandan to kanumatin di Bagyo. Tamang lukat da iti branch ni negosyo ta. Ay, kasta ka, day. Kit agin na dayo kami. Malaksid no maawat iti nag-aplika ra ka kumpanya di Bagyo. Piso aya. Saan ko pa nga imbagbaga ka na kayo? Bagak tula ko man numaawatak. Ay, alakid, ikararag mo anak ko. Awan tatang. Kit numaawatak. Saan kayo itong nagregrigat ngagmulay ti mani, tabako, ken mais? Ay, di nakpakadanagan, anak. Kabailakpay. Sa pulan ti bagay ti trabaho. Ngam no makastir ka kiti trabaho ki jay. Iawat yun iti sa bali ti suksukay nyo. Anya? Ay, ag naedak ijay sudad. Uwan. Ay, sus, sa anak anarwam iti biyag ijay, nalamin ka no ijay. May ram? Kahit kumuta mapadasan nyo ti biyag ang naginawa, tatang. Agyaman nak no kasta anak ko. Ang kay kayat ko ditoy. Kaslasaan ko akabailan ti agnad ijay. O anya, nalpasan ti graduation tayo. Anya ti planom nida. Kasi tinaybaga kidikan kan. Plano ni mamang timang lukat iti branch ti negosyo may di Bagyo. Kasta ka di? Wan. Ngam, awan pa'y mat-update. Nagsaya ata. Ay, nag-aplikar mat ni Dave Ijay. Kat numaawat, ay nagmayatan. Kan maawat ka mat. San ka di? Una, agsasarak tayo mat langit Ijay. Numaminsan, maburburtiyanak ka ni mama. Oh, apay. Kasla kayat na kaya dayo. Huwag no ipanaw dito eh. Apay kumamat. Diyak nga rodam mo. Ngam, aday tinaminsan, anadano nakidangag sarsarita kan anti-solidad. Kat siyak ti topic da. Anya? Sana kami na nagpadlaw at agos. Kan sandak mat anadlaw at talaga. Anya tayo dyan asaritaan ka? Saan ka no akayat ni mamang agbanag lang iti awan, ti impundar da iti day di papang. Anya?
Saan na kano akayat akong formula ditan alalaki ti pagtinagak? Ni, anya ti kaya tasawon ni mamang mo iti dayta. Kas lang di na magusto ni Dave para kanyak. Ha? Wenlin, ngamin nakurapay da Dave. Among matay ta. Asino ko mati kayat na? Ni Ron? Sus! Isagsagbak mo ti bagim iti dayjay. Saan, Lin? Urean niya mati mapasamak. Nintulat ta Dave ti ayatet. Final ti flano kon iha. Umakarta pa ilang ijay bagyo. Tamatulo yun ti lukatak abrans ti negosyo tayo ijay. It kayat ko asikat ti mangi-manage. Sige, Mama. No pa'y dito'y men, dito'y kandon ti asikaswag. Bumiro kag itital kag ta duatan tumatla ang agindag ijay. Sige, da kaya di makamo, Mama. Ipatag mo dagito'y anegosyo anak. Ta kakaasi kami iti anang ipundar kan papam. Awan pagdanagan nyo. Total, nakaturpos ka mat iti college. No pa'y saan ako nektado unay iti kursong ti negosyo. Saan na parikot dayta, Mamang? Nanakalahan nga suruan dayta. Iso nga ron nga idipay. Plano kon ti manglukat iti Baguio branch ti negosyo tayo. Napintas dayta, Mama. Ala nga ron, isaganam ti bagim. Tamay sa kadagito'y ngal daw, kat agpabagyo ta. Kita agtipan na kay sagana ti opisina, kan ti inauguration na. Okay, Mama. Rugyak nga rin ti mga robot kadagiti itugot po. Manulang aldaw, asan ka nakita? Manipod graduation tayo. May iliwa ko na ka. Oh, may daytan. Kasanod no madayo akan ka. E di nakarkaroon tumanan. Isungarod ngayon baga nga kita ta dito isu kita restaurant. Tagpakadaakan ka. Personal, nagpakadaakan ka, Dave. Agpakata? Wan. Agpabagyo kami kin ni Mama Inton bigat. Okay. Ngamsang ka agliliday. Bagyo lang mat. Kan adamat cellphone. Wan matkitiya. Wan gayam. Kumusta mo ti application mo iti Bagyo? Nalpasin ti online interview. Katuray klangan ti awag da for face-to-face interview. Oh, di mayat. Natakaasi ti hapo. Umay kamot lang kaya mo di Bagyo. Sapay la kumata maawat ah. Ikararag mo Una, awagan nak tong ron na makadanong ka ni Jay. Uwan mat di kang danag. Ited ko kan ka ti address mo ijay. Okay nga talaan kan mamam. Uwan mat. Namin, amumutan ti status may tibiyag. Saan kami akas kada kayo nga da mabalin na? Apay akas ta tilangam asimang pa si ka Dave. Awan datang. Awan ko nam. Nagunag mo ta sinaay mo. Kunag mano kunam nga kita kayo kinida kayan ayat mo. Oo datang, nakita kami. Ada ka day parikot yaw. Awan mo't di. Ngam pumanaw dan di lugar tayo. Kat saan kami to na basta makapagkita. Apay, sa dino ay ati papananda. Agpapagyudan kan mamana. Ay asidagmit lagayam. Manglukat da ka nung amin iti branch ti negosyo da. Day talakit din ti pagparparikot Nagasidag ti bagyo manipod dito'y probinsya tayo. Uwan matkiti Ngam saan na kaskalakanan na nagkita kami. Ay kaya't anya nga raw talaga akas ta anak. Kan adamot cellphone yaw. Uwan matkiti Kinsan ay ako na mga adamot application mo iti may sa kumpanya di syudad ti Bagyaw. Ada tatang. Ay sapay radio station na. Oh, mitlagayam. Awan rumbeng apagdanagam takanayon kayong tumitlaang nagkita. Nagsarak kayo pa ilang, kende? Wan, Mama. Nagpakadakmat kan kwa na ti personal. Naskan ka di pa nga naramid mo ti kasta. Adamat cellphone na paginawagan niyo. Sa bali lang iti cellphone. Ay, talaga ka di ngay ayatem na iya pobre. Mamang, apay akas tamat ti ko na ayo. Punumat.
Ngam, ori kas kasano, naisakad ni Mang Tasyo ti panagadal na. Nga, makastrek matlang ata iti trabaho. Narigat ti sumrak ita, nga uray nakaturpos ka. Kinapod no na mama, into next week kanon sa ti final interview na, iti nag-applyan na. Anya? Huwag naman. May saka na radio station, tinag-aplikaran na iti Baguio. Ha? Ijay bagyo? Huwag naman. Kunaklakit din nung... Noon niya, mama. Awan, lipat mo tinakunak. Musta kan, Lin? Mayat-mat. Sino ti kadom nga may dito kandon? Kadom ka din ni Nida? Saan? Awanan ni Nida dito kandon. Anya? Wan. Sa dino ti makaranda? Sorry, ngayon saan ko may bagakan ka? Saan ko akayat akaguranak ni Nida? Anya ko matidakas na namamak? Saan na nga rod akayat? Anya matan? Dakas launa yan amamon ti sa bali. Agtungtong palaklaan. Saan na akayat amaamuan ti sabali nang runagan ka? Anya? Nalabas mo taytan? Saan ka kumaamasair? Ngam di na kaya't ariribog ang pailaan. Ay, kit ni Dave. Agkit kita kayo pa eh. Nabayagasan kami na nagkita. Maudin day di graduation tayo. Kasta ka di? Kan pumanaw mo tan dito'y probinsya tayo. Numaawat iti nag-aplikaran na akong panya iti bagyo. Anya? Ijay nga trabaho? No kasta, agda kayo dito bagyo, gaya? Juan, pasensya ka na, ta sa anak-anak kaawag kan ka. No problem. Maawatak mat. Siyempre, agisin pa kayo pa dito pag naadan nyo. Juan, kanamong jak ni namnama. At daghan nagatang ni mama dito'y a house and lot. Anya? Ay, wow! Sana all! Di agnaad kayo at talaga ditan? Juan, saan ko nga mo? Amo, inla ko na gam di man sa property mi ditay lugos. Kat iso ti ay ninayonan na nga gatang dito'y. Bagyo girl kanto nga rodan ah! Kanyan day na ako na, Baguio girl? Unat! Oo niya, kumusta mo ti application mo dito'y? Next week, agpabagyo ak for final interview. Amang ano, ag-training ak. Wow! Anong sakpay lang ti call center agent? Bayat nga agsapulat ti sa bali mastre ka. Mayat mat, napintas mo ti call center na pagtrabahuan. Ado dito'y Baguio. Uwan nga rod. Awan gayam. Nagkita kami ken ron ni Jay Kandon idi na minsan. Okay? Kumusta mo tayo dyan? Nagdamdamag may papankan ka. Nakunak nga awan kayo dito yan. Kasta ka di? Ngem saan ka nga agdanag? Ta saan ko nga imbagang makar kayon di tabagyo. Agyaman na ka. Tumabalin, talaga agyak kaya ta nariribugan na kay Jay. Amok ah. Nasakit tinagam na ta saan ko nga imbaga. Anya kumamati pagsakitan tinagam na. Awanan ti bibiyang kupay iti day at tao. Huwag ah. Sige friend. Awagan kanto na makaumayak di ta. Tagkita ta. Okay. Bye. Bye, friend. Kumakat. Makastrek at mo tinagaplikar. No. Agkikita kami matla kanain kadanida kan oray ni Dave. Agpabagyo ka, inton bigat ko na, anak. Wan tatang, final interview. Ala, kasyan na ka kumati Diyos. Agad sapay ko matamaawat ka. Wan tatang, ano sakpay lang ijay. Pagsapsapula kiti sa bali. No napintas lakit day, apay nga agsapul ka pailaan iti sa balay. Depende, no? Kasano kadakal ti sweldo ijay. Sa bagay mo't kit di Ken pangalakit experience ko. Nanari ka tagsapol iti trabaho. Nang runa kada kami anyo graduate. Day talaag. Untang, ta kadwan na pag-aplikaram. Kadamagan da no da experience mo. Natural lang, ano ka turturpos mo. Awan pa'y experience mo. Puno day ta. Ngam kasta dagiti kaadwan na pag-aplikaran. Damagan da ka na yun no dan experience mo.
Kitaan man laang. Anya nga ta nakigtot da. Nagsasarak kami ijay bagyo. Saan daanam namaan asyak ti binilin ni Papa. Amang kita iti Bagyo France ti negosyo mi. A construction and hardware supply. Ay, Juan, sana konektado iti nailipas ko a kurso. Hangam, awan parikot. Husto ni Papa. Panawanan nga agtrabaho ak para iti masakbayak. Tano sa anak ngagtrabaho. Tangay nalpasak matan. Awan kwartak. Tadi na kon ikan apulos. Kat ti tarawid-widik ang negosyo. Iso ti pan nakatawid ko. Gan panawanan. Tapno agbalbaliwak. Ay, inton bigat. Agluasa kon nga agpabagyo. Kat rogya kon timang balbaliw iti biyak ko. Hangam ni Nida. Ay, nalagip ko manan. Agkita kami pa'y nga ta. Un friend, agpabagyo ag no bigat para iti final interview. Good! O sige, awagan nagtulaan mo sa dinutayan mo. Nagsabat ta. Un friend, Good luck at interview na bigat, friend. Agkararag ka. un friend. Kit ni Dave Gayam, nagpabagyo ka din? Wansa? Isumati ko na anak kanya. Ala, agkikita tayo nga ron ano kasta. Wan? Sige friend, see you soon. Kasta pa nga ron. Bye. Bye. Wow! Uray kaskas ano. Agkikita kami matlang kadanida kindin. Kat ni ron. Anya nga tamat ni update kat kwa na. Husto ni Nida. Sapay ko nga. Tasaan na idan ariribukan kindin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agsingsing pat ka kumaijay. Wan tatang, saan da kapag danagan? Da kayo kit dimit. Da kayo kit diawan kadwayon dito eh. Napigsa akpay anak ko. Awan rumba nga pagdanagam. Nasayata no kasta. Adang nga roden pag naedam ijay. Ay, agbiro kakpay No, mabainit kumakat, iti asid di pagsarkak. Tapno sa anak ko nagpasahi sumrak. Adda kasinsing ko ijay. Saan ko nga mo na sa dino abanda tiyan da. Da sa anak mo't apulos nakapan ijay. Sa dino ka di iyay tatang? Ijay Mirador Hill. Ijay Samad. Kasta ka di? Ang damok, adan bukod da abalay ijay. Ay, iti di man ti kumplito anagan na. Tapatasa ka sa pulan. No residente ijay. Ay sigurado nga amuda ijay barangay. Ayun nabayagan ijay. Idi pa'y labaraw. Adan ijay bagyaw. Sige tatang. Ore agabang nga kiti balay da. Basta walking distance ijay trabaho. Ada awak ni Dave. Nagsapan nga imawang. Hello Dave! Nakaawag ka man? Wen, tamagag lang no kaano ti sang at mo ijay bagyo. Itan agrubrubuatak laan. Ay, gusto ka rod. Kahit mo ako dan, urayan ka yung terminal di boss. Sumagat ka ka di magitan? Wen, nakakubuatak pa na. Kasta ka di? Sige, agin nuray tangarod ijay terminal. Tapnada kadwak nga biyahe. Okay, sige rod. See you. Bye. Bye! Ay, agyaman nak.
Ada makagiddan ko ng pabagyo. Agbiyahe kita, Nida. Oh, wow! Ket amom, no asin na ti kadwak ng biyahe? Asino? Oh, di mo ko nangad ang BF mo. Ni Dave. Agiddan kami ng pabagyo. Ada kami dito'y terminal. Kasta ka, Dave. Sa hour day ta, ha? Di naman lang pa mo kanyak. Awagan nakakumangam ko na kasi ako. Okay, aganad kayo nga ron. See you! Mabalin nga, kikita tayo di tayo doon malam. Sure! Oray, ito na 5:30. Ada kayo tungatan dito eh. Kasaritam to'y guwapo a Prince Charming mo. Nakasaganan ti blessing kan grand opening tayo anak ko. Kompleto amin na nakasapulan. Wen, mama. Ado matendag iti friends ko nga inimbitarak. Sapay na kumata progreso to'y branch ti negosyo tayo, mama. At nakada tayo daytan, anak. Wen, matkit di ah. Ang masapol, adag iti makuna a loyal iti trabaho daken. Honest. At damat lang kada tayo daytan, mama. Numaitid tayo laki ti host a compensation da. Awan ti rason. Adi dag trabaho iti husto. Una, narigat mat no agsosweldo dalatan nga awan mat effort da ngagtrabaho. Kasapulan ti give and take iti dayta, mama. Intun bigat gayam, kat iso ti final interview kadag iti personnel tayo. Manipod waiter, ken waitress, chef, dishwasher, ken utility. Wen, mama. So, bali, grand opening tayo. At damat promo tayo. Nalaka nga, eat all you can. Natural. Sa balinton, ti presyo numalpas ti inauguration. Dayta matita ti uso, mama. Ti eat all you can. Huwan nga rod, anak. Iso adak ka, tinamnamak aromang ay daytoy a negosyo. Kalpasan lang tinasurok a 2 oras. Adda akon ije syudad ti Baguio. Agtarusak iti inala ni papa ang apartment apag naadak. Kalpasan na. Mapanak ije maaramid nga opisina. Ken location ti business. Adda ka no lang iti Marcos Highway. Sa anak pa kasano anap na panijay. Naminduan sa langan na panak. Ang awan parikot. Basit lang ang syudad ti Baguio. Sana kas ijay Manila. Ningata nida. Agkita kami pa ingata. Apay ajak malipatan day a babae. Nagadumat tinaggusto. Ken aggusto kanyak. Ngam ni nida tinakarik na iti na idumdumang ayat. Tidakas na. Nimut tib ang mamirmiraot ti inaklon na. Kasanalin, agsinata dito yan. Mapanak iti nag-aplikara. Tayo confirm ko, yung final interview. Oras siya. Sa pulag pa'y ti boarding house ti kasinsin ko apakidagusak pa'y laan. At oras siya ka. Padasak di mapanagdamag iti barangay. May papaniti kasinsin ni tatang. Dahil pa lang ti temporaryo apag nadak. No, at napakante. Sige, agiin nawag tayo laan kadanida. Sure. So nabali, tanukas kasano, agkikita tayo tumatlaan akanayo na. Kasta ka di? Nagsina kayo gaya man kinilin? When? Oh, sa dino nga rutayan mo itan? Kapag iti radio station na nag-aplikara. Yung mapanak pa yung barangay hall, ti Mirador barangay. Mapanak agdamag, mamuda ti balay ti kasinsin ni tatang. Okay. At dagayam kabagyan nyo dito eh? Isumot yung baga ni tatang. At dansa ka no balay dan dito ti kasinsin ng saan ko man nga mo. Nasayat man. Tap na dapagdagusam. Uray agabang kadakwada na dabaka ti akwarto iti balay da. Nasaysayat man na kasta. O niya, akikita tayo nga ron inton malam? Sure. Text langan. Uy no, umay kami lang ni tapis tuyo. Mabalin mat. Apag iso, blessing minton bigat. Umay kayo kitilin. Ay, una. Ko ang mga at dama ko na ni mamam. Kanya ko mama
matim ako na, nakatama mo kayo, mat. Sige. Kano inton blessings lang di umay mi. Agsasapat tayo pa lang malam. Okay, sige. Okay, bye. Miss you. Likewise. Ay, anya lakit din ni Dave. Awan pa'y 2 weeks sa saan niya pa nagkita, mailiw ka nun. Anyan. Ay, agyaman na. Tanaka-street mat lang iti trabaho dito eh. Oray kaskasano, at damat pa'y pagpanakil na kini mama. Saanan alaisan ni mama ti kasasahad na iti biyag. Gapot na nakaturpos mo ti korso. Sa dino ti paparam ako namin ton malam nida. Kwa mama, agkikita kami kadalin ken Dave. Aniya, Final interview da adwa kadagiti nag-aplikaran da. kasta. Talaga adito'y tinagbirukan da iti trabaho da. Uy mama, Alakot tiso ah. call center ti nag-applyan ni Lynn. Radio station mat kano kini Dave. Kasta ka di. Angam ko na da, temporary lang. Pakalaan da lang iti experience. Inawis mo ka di ida inton inauguration tayo. Uwan mama, Tapno saan kayo nga gastos? Kan amangan no si kapay lati ang gastos. Ay pamlangan ida dito itapag merienda am lat ta ida. mabalin mama. Huwan kan bareng i-promote da mo to'y pwesto tayo. Sure mama, maragsakan da lakit di. Nasaya at no dan master kanyo trabaho. Uwan, ma'am. Depende no anya tikulada. Ay, provisionary akmat. Hindi mabulan. Mangrugi ako nitong lonis. Okay, ang merienda tayo, pay. Oh, Ay na, naglawag ayam da ito yung brunch restaurant yung kita. Mabalin sa tiag extra sag paminsan na waitress wino para inaw no dalaki diway ayo, why not? extra income. Diskarte ti kasapulang ita. Kung saan ka agpilpili iti trabaho? Nang ruda no, kabarbaro ka pa'y lang nga agaplikar. Saan kami ngagbaypay ni da syudad? O sige, agamot kayo. Umay kami to no inauguration. Inawis na kami mat ni tita. Uwan isupay may na na guest. Kwa, agtiksak tulatan no maramdama. No, amo ka nakawit kan. Ay, pasensya kayo Pasensya kan, Dave. Na di ka unay na asikaso. Madama nga ti preparations. Awang problema. Maawatan mi. Da kami kidi at daw iti pasensya ka nakadisturbo kami. Awan para ikot dita. Isumati ko na ni mama. Ayaban kayo langan dito eh. O sige, saan kami nga rodan ngagbayag? Mapan kami na. Mapantan rin. Ada ka barbaro alokat a restaurant dito ya. Kan inauguration da kanupay. Kan 50% discount iti eat all you can. Eat all you can gayam. Paro alokat. Sumrekak man. Mabisinak pa'y kit din. Good evening, sir. Welcome to Nidas Eat All You Can. Ada ba kan ti Ijay? Ron! Nida? Kayat mo asawon? Ada ba kan ti Ijay? Umay ka. Thank you. Okay, dito'y kalatan naglamisan. Kan mapan kalatan na nga lati ka na medya ya. Eat all you can. 50% discount ta grand opening me. Mayat Makamu ka na. Asikaswak lang na kita agsangput pa guest. Kita ang manlaang. Anyan apan nakairanranana. Dave, nakita mo asino ti pinastrap kan pinatugaw ni Nida iti dayjay alam saan? Juan. Niron. Juan,
Anya nga tati makunana nung makita na ta. Kana anya nga tati pangipagarupan na ita. Ta nakita niya dito ni Nita. Sar ko nga mo. Sa bagay, amo naman nga damin da ito ijay ayan tayo asyudan. Wen, Anya nga tati kadangan dito syudan. amo ano nagpasyar lang. Anya apan nakairanrana na matan na simbrak dito. Siyempre, nakita na siguro tinakapaskil di Tarwana ang grand opening na ito eh. Di malihaw dito. Nakita na ta. What a small world talaga. Agasam, agkikita tayo dito eh. Ron, Hello, Dave. Kumusta? Pulos ajak namnamaan nga agkikita tayo dito eh. Oreda kami. Talaga ana ilit tilubungan niya. Podno dayta. Kat kumusta kayon? Awan mo't parikot kada kami. O anya, okay kayo matlahan dito eh? sure, friend. Mabalinti makilamisaan langan kada kayo. Kahit ko lang makinistorya kada kayo. Anyat makunam, Dave. Okay. Dave, sweetheart. Oh, yes. Apay ka din na saan. Agpapada tayo matabisita dito eh, Ron. Thank you. Saan kayo magdanag? Saan ako nakas idi? Saanan aday di ron ngam amuyo daytoy kasangsangoyo ita? Man-manon di Costa Maria. Saanak ba nga bayag? Kababain kan tito may no, numarabyanak. Ang mga no ko na nagbaldog. Sige, imo na matinilin. Imanugot ng itulod ni Ron ni Jedagos na. Uwan nga Rod, awan mat siguro ti Daka sa panggap na, tamo tamat ngayon tulod na. Oo, adaking kuwanan na. Ngam, amam, nadlaw ko sa bali matin titig-tig na. Uwan nga Rod, nagnakam matan Ngam, anya nga tatikada na diti bagyo. Hay, deta ti Jaka mo. Bareng, no, dan tumaamon ta kinilin. Amo matay tiyan, investigador ano danto nga. Isupay ah. O kasi ka, gananat ka mata. Di mo lang mo, no anya mo ti peace and order iti pag naitam. Awan mo't nga tati parikot. Kan may isa, makadanon mo ti taksi aging kay tisang ti balayda, tito Minno. Okay. Sige, sana ko nung bayag. Ay, ayan kayam ni mama. Agpakadak lang kayong kuwana. Sige. Amang nadama ko na, no di ka malagpakadakan ko na. Marit na, tibanog ko ng dakkel tinapastrek tayo, anak. Uwan nga Rod, mama. Din to ta 50% discount pay. Ngam sulit lata. Sapay ko ma, tamatagin na yung tinasaya at taray tinegosyo tayo dito mama. Wen, anak ko. Ken, kas itinakunakon ken ka. Salwadam dagitoy a negosyo. Kang lunaan ti amin. Pilyam anasaya at ti pakiasawaa. Tadi nantukot ibusen laan. Anya? Adu, ti kasta anak. Makiasawa da, iti adda babalin na. Tapnong kuminawa, ti biyag da. Mama. Nang runa, iti lalaki. Adu, ti may kamang iti adda mabalin na. Nga ang bisyo lang, tambuta. Pagangayan na, maibuston ti saniko at ti babae. Ipanamnamak kada kayo mama. Adayo akas ta ni Dave. Tamanay put high school kami, nagamam mo kami. Sigurado ka? Uwan mama, putno anak ko rapay lang ti kasasanay ti biyag. Ngamam mo, nasaya at da a pamilya. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaralo ngayon kami patangata. Agyaman na, Ron. Awan ang yaman na. Good night. Aganad ka iti panagmaneho. Thank you, Lynn. Bye. Ay, kaslatsak pahilapat dyan. Dakkel tinagpaliwan ni Ron. Matunan na kano, tinegosyo nga inted ni Papana, iti syudad. Akayan nasawan. Ang nagmatan dito eh. At akong dito boarding house ni Insan, apakipag naedak pailaan.
Nasayap yung rod ata di naka-interailin. Anya? Jesus, saan ko man ipalubos Wano? Oh, apay kit dinasan. Anya? Si Kala ko man termen na, hindi sa siyak. Anya? Total, nagbali sa matlangan ni Ron. Kan, adda mabalinday ti biyag. Pilya, saan nagpatarupat kwarta niya? Rabak ko laan, nga mawandagas na nagdaton kan kakit mo gusto amat. Ay, adayo akas tati agda iti panunot ko. Anya nga iti amom. Oy, di kag sarita iti patapos ako na da. Alawanan, yung saan aday tati ibagak, iso nga imawagak. Oh, anya nga Ron. Pulos aditay nang namaan nga kikita tayo dito eh. Ti among pay diti kat naitarayamon ni Ron, saan ka di? Wanya Rod, iso naraksa ka na kitimbaga ni mama amang lukat kami iti branch ti negosyo mi dito eh. Ngam saan napasamak data? Pasigon kan Ron, imatunan na kano tinegosyo ngayon tag ni Papana. Anya? Ag naadmatan dito'y bagyo ni Ron? Huwag ka no. Aga ka no iti Marcos Highway, ti pastag negosyo da a construction and hardware supply. Anya? Unak na nakaturog kan, Dave. San pa'y? Katsika, san ka kadi na bano? Ta siriring ka pailan? Nabanogak, kalkalpas may nagsarsarita kinilin, tay mawag mat. Ay, aday padamag ko kan ka. Oh, may papaniti? Kiniron? Nini, apay. Ada ka ditakas kinaramid na kinilin? Awan. Ngam iso ka nung adda dito'y bagyo, ta iso ti mangimaton iti may sa apas dek negosyo da. Anya? Ay, impagaro ko maliklik akon. Ta may kami dito'y bagyo, ngam saan mo't gayam. Kita manlangan niya. Kati pagdanagak, ang mga nusan naklatasar da nga nariribukan. Sa iyatam lang di makisama kong kuana. Nung saan nga pintot nga agaramit iti dakas. Siyak ti makalaban na. Sige. Awan mo't nga tatikas ta plano, wano panggap na. Sige, tani makaturturog akon. Baliwan tanton ti agsarita. Good night. Naimbag ata nasarakam ti balay da Uncle Mau. Awan tatang. Amo dalaon ay dito yung Uncle Minno. Tanapayag ka nung ayaw man nag-opisyal iti barangay. Ay, kasta kaday. Kan talogrado ti balay da. Papaabangan na ti daduma. Kat kunak nga gabang ako ni ti may sa abas ti kwarto tapakan timat. For transit ka ti may sa akat sa aran ti balay da. Ay, kasta kaday. Oray kat adumat ti kwarto. Agabang akon kunak saan ka numatan. Ay, kit nasayaat, Nambang titaktulat ay ti share ko ti city services tatang. When kan saan kang agloko-loko dita? Nang rona no pakababainan ti ulitag mau. Ay, sanda ka pagdanagan tatang. Kan kumusta kayo ka nung? Umay kayong to kano dito ta agkikita kayo. Kitwan Ken, naragsakan. Ta tal-talo dagaya mga daditoy. Ti puridig da ngawan pay asawa na. Ken, ni Auntie Mimay. Ay, kasta kaday. At dagayang pamilya dagiti daddo mga anak da. Ken natapay dagiti agnaedi ni Canada. Ay, progreso nga ron ni Kasinsin, ano kasta? Ay, wanda Paasig da di adalan dagiti anak da. Talo a babae. Ken, talo ka no lalaki. Ay, ala, saya atam anak kau. Ulitag, aganad kan agsingsingpet ka ditawan. Wan tatang. O sige tatang. Baliwag to man ti umawag. Kasan. Bye. Bye. Ay, agyaman ak Diyos kau. Tarabayam ko maakanayon ti anak kau. Saan mo ko maaabay-bayad? Kasi na ko tinagsapang umawag. Kasang sangpot ko pala dit pag-opisina, kas cashier. Hello, may I know who's on the line, please? Nida, meron da ito New number ko. Oh, kunak na asinay tayen. Agyaman Ta saan ka pa yung nagsukat iti cellphone number mo? When?
Oh, kumusta? Saan ko apagarupan ang masarakan ka dito'y bagyo ha? Kunak nun sa dino tinapanan nyo kan mamam. Uri siyak. Mabalin ka diti umay dita inton malang. Mabalin regular ang mga dita restoran nyo. Adakan ka dita. Saan mo't mapili dagiti umaya customer dito eh. Agyaman ak. Ang pasensya kan no saan ka mabali na sangwan ta siyak nga ron ti kahera. Awan parikot iti dayta. Saan na bale? Adamot dagiti nagpipinta sa waitress mi dito eh. Isudan to timang serve kan ka. Anyan. Ang makita ka lang. Naragsak ako. Wow ha, sana all. Ay naron, addan ka ayan-ayat ko. Amom dayta, lipatin na kuman. Anong... Kasano? No, saan ka amalipatan? I'm sorry. Masapol nga ramidam dayta. At kaya may rekomendakan ka. Nasingpat ka na pintas. Anya? Agi rekomenda ka? Siyempre. Kati pa sigurado kan ka anasingpat. Kan nakaadalmat kan na pintas. Sino kumamat? Di best friend ko, ni Lynn. Anya? Sige ron. Pasensya ka na. Ada nga may short meeting ko kadagiti staff. Sige. Agyaman na kiti oras mo. Pasensya ka. Nung na-disturbo ka. Bye. Bye! Ano yan ni Ron? Di naklata sardingan? Amo na lang arudan nga dan kayan ayat ko. Naataplat ta ni Nida. Adda akon dito'y. Patyak nga ado pa'y tigundaway ko. Saan ko nga ipalubos asabali ti makaikot iti ayat na? Ni Dave? Anya ko matikabaalan na dayjay kontra kanyak. Ikarik ngagbalbaliw akon. Isardeng kon na kiti bisyok. Ipamaysak at arawid-widan ti negosyo nga intalag kanyak ni Papa. Hanggang sa bali asaritaan no maipapanin kinita. Di may sa kadagiti nakaadalan nyo, anapingat nga agrayo kan kat ibagbaga. Wen mama, kunak no naliklik ako ni Dimbagayo amang lukat tayo iti branch ti negosyo tayo dito. Saan mo't gayam? Apay, saan mo kadi magustuhan? Nagtaod ni Ron iti mararaam a pamilya iti lugar tayo. Sorry mama, addam ka ayan-ayat ko. Saan ang mabaling nga agayatak pa iti sa bali? Ngam saan nga tangad ada amay karikan ka ni Ron ngam ni Dave? Mama, Sana dakas no ikam iti sa bali agundaway ti may sa anapingat nga agrayo ken ka. lading itak mama. Ngam saan kayo ang mapatgan iti dayta? Hello, Nika! Musta kan? Unaklano nakaturog kan? Pinadas ka lang nga kinunta, kat agyamanak, ta sinong batan pa'y. Sa anak pa'y anaturog. Madamdaman tupay. Kan liplipas mi ang nagsarita kan mamangko nga dayjay Hong Kong. Kasta ka di. Agyaman na karon no sa anak ang makadisturbukan ka. Ada lang min ibagak. Awan nga min ti sa bali apang ibagak iti daytoy no saan lang nga sika. Ada ka di parikot mo? Ada nga rod. Saan ko akayat nga ibagakan Dave? Tama nga na masahir tirik nana. Anya nga min data. Nagsarita kami kini mama. Kat ada na ibaga na kanya ka, jak pa karagsakan. Anya? Apay kano asaan ko nga ikan iti gondaway ni Ron. Tangay isu kano ti talaga amay kari kanyak. Apay, saan ka di amay karinitid kan ka? Nakaturpos mo ti adan na? Kuwan nga Rod, nga mariknak asaan ang pabor ni mama. Nakaturpos mo ti David ti adal na ngam jak mo. Kasta ka di? Kuwan nga Rod, friend. Panagkunag, kat nasaysayaat no ibagam kinti data. Kat pagsalitaan nyo, no anya tinasayaat nga aramidan nyo. Pampanonotot mo kasarita, ngam amang ano sa bali ti pagawatan na. Man nakaawat ni Dave.
Panagkunak, maawatan na dayta. Kat nung kasapulan nga iro period relasyon nyo, di aramidan nyo. Ay, mariribo ka, nak. Ada kayon iti husto nga edad ken Dave. Mabalin nyo lang tati ang kasar nga oray awan pamalubos ni mama nulagtan na kayo. O, sige. Kasaritak ni Dave. Agyaman na ka. Pasensya ka no nakasingaag. Bye. Bye! Nyalakit din namin ni mama. Apay kas chay. Nagbalin sa mata na materialistic. Hello, sweetheart. Hello? Anya nga oras ti free time mo? Ako fak iti alas 3 di malam. Apay? Sige, agkita taman. Yung saan na dito ya? I-text ko ka no sa dino. Sige, sige. Sukunan ka lahanin dita. Ada mo tilugan po. Sige, may pay. Kaya't kung kami na makapagsalita ta na imbang. Uwan, ta ada mo ti bagaking ka. Nakasarita kami ti station manager. At ada yung magana kanya. Kasta? Okay, Rodan. Agpakadaklan ka ni mama. Kasta, bye. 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 Ano nga tatibagan ni Nida kanya? Kasla na pati ko na eh. Sabagay, damat lang ibagaking ko na. May papanit na nagsaritaan may kan manager tayo. Napintas tayo nga opportunity no bilang. War ka? Wan, mama. Ada lamang panggugatangan ni Demol. Sure ka nga iti papana? Agkita kami matlangan ka ni Dave, mama. Adala na patagunay nga ibagakan ko, ana. Kuna kung ka. Please, mama. Pakasag ng tipusok tayo ito'y. Santa ko mamatalapdan. Tagbalin kan san ama agga po iti day tanga ibagbagam. Saan na kinamaag da ito'y, mama? Tauri da kayo matidi, nagayat kayo mat. Ani ha? Malaksit no saan yung nga inayat da di papa. Hindaan niya ka din day tanga ibagbagam nida. Sorry, mama. Mariknak namin. Saan nyo akayat ni Dave para kanyak? Nida? Nati kayat yo para kanyak ni Ron. Gaputa da mabalinda iti biyag. Sorry, mama. Saan ko ngay ayatan ni Ron? Nala, mapankan. Ang mga numakalok sawak pa'y kadagita nga ibagbagam. Naidagasak lang agkape, ma'am. Ay, ngun Brute, ti kapemi dito, Ron, iho. Ay, eksakto, ma'am. Dayta ti kapemi dito, natural coffee from Benguet. Mabitlaan ta, yagdan ti order mo. Awan sakit din ni Nida, ma'am. Nagpakada. Ang sarat da kanu iti boyfriend na. Amok man day jay. Agpakamaag anagayat iti pobre. Ay, saan yung sakit di kahit ti BF na? Kuba, isumot ti kayat ta. Ti pagdanagaglaan kat amang ano, agpa nagtunga awan dagiti sanikwa nagrigregatan mi nga impundar iti dayti papaan. Apay, ma'am, saan ka di mapagtalkan ti kayan ayat na? Aday tanti kapem. Okay, Ron. Just enjoy. Panawan ka pa'y dito, Nagbanglo. Kun sakto da ito'y brewed coffee, Adan sakit din ang namak kinida. Nalawag. Saan ang magustuhan ti mama ni Nida ni Dave? Kaputa may sala ang anak ti Manalon. No kasta, sa anak ang maawanan itinamnama. Apay, ma'am, saan ka di mapagtalkan ti kayan ayat na? Aday ta ti kapem. Okay, Ron. Just enjoy. Panawan ka pa'y dito, Nagbanglo kan eksakto da ito'y brewed coffee.
Haddan sakit dinamnamak kinida. Nalawag asan ang magustuhan ti mami na ni Dave. Kabuta may salaang nga anak ti Manalon. Nukasta sa anak ang maawanan itinamnama. Nagkita ka no da Dave kanida. Talaga amat ah. Sinurot ni Dave ni Nida dito'y syudad ti Bagyo. Napigsamot at talaga ti pakinakam na. Ayat ti panagmerienda ta diti ko sinok na imayanta. Anya ka diti ibagam. Katsi ka, anya mati ko na mga ibagam. Umunakan. Ladies first nga ron. Anya? Nagadungang mo. Isuman. Alan, umunakan na mga ibaga. Kwa, ningamin mama. Dumdumlawak ka dagiti ibagbaga na kanyak. Aginak magustuhan, parakin ka. Di ka ko mamasasair Ngam kasta nga rod. Gaputa may saklaang nga anak ti Manalon. Uwan. Ngam imbagakan ko na asikat ay ayatak. Kat, saan ko akalkalikaguman kinabaknang. Ni kaliron ti kayat da. Saan mo eksakto kasta? Ngam rumpang kano abaknang ti pakiasawaak. San kat atay tao akayat na ti bumaknang, babaan ti panangasawa na iti baknang. Amok, iti palang. Lupay nasaya ti panakisango na kanyak. Nadlaw ko saan unay paboriti panagaram ko ken ka. Aging ka nga inak nun nak. Wan, tadapay kiti atap ko. Nga da pa kay naigan day tayo ti pananglukat na iti branch ti negosyo mi dito Tapno ya dayo nakakanyak. Wan, ti amo na siguro kat saan ka na makasurot pa dito Dakkel la unay ti panagyaman ko, tanaawat ak iti trabaho. Ngam, adanay baga kanyak ti station manager ko. Anya day ta. Numalpas tin na mabulan ko kas training. Ket no agregularak, yakar da ki di Manila. Anya? Ado ka no ti marami da ki jay. Tanakita na ti performance ko. Wow, napintas tayo tang opportunity. Well, ket adda ka no kanyak no kayat ko ti agpirma iti contract ko kas regular. Katanya pelat ar-aramidem. Nagpintas tayo tan. Wan nga ron. Ngam kasanukan. Kasanuak nga. Umadayo ak. Ket amang nugundawayan da di aron ti mangririboken ka. Anya? Sana ka puta awan panagtalik ko ken ka. Ngam sa anak nga agtalik iti da di aron. Dave, agtalik ka kumakanyak. Tauri anyat mapaspasamak. Sa anak tong agtinag kinirong. Amok mat ket di. Ket siguro, uray manglaylay tong ti ayat mo. Sikalat ta ti ay ayatek. Tay, tidakkel a problema yo ita. Nga magdala ka ni Dave. Tay talaan nga. Tariribukan na kamanin ni Ron. Nariribukan na? Iprangkakan ko na. Nga uray iton ka awan ti mauray na kanyak. Kasanon no saan lata mamingga. Nang runa inton adan iti adayon iti. Uray aday ti adayo ti kayan ayat ko. Saan na kayat asawa nga isukat kon. Wan, ngam kasanon no feeling adala tanam naman akin ka. Baka mo tibiyang na Basta siya, nila and Dave kay ayatek. Period. Iso agam kasanon no ni mamam ti mangipamuspusan iti panagin na si Degyo. Urayaan niyat ar-aramiden na ko nakmananlin, ha? Saan ko nga ibaw ti imatang ko iti sabali? Okay. Sige. Amang ano makadisturbo akin ka. Okay lang, awan parikot. Can time to sleep akon. Ag duty at maninton rabi Bye. Bye. Anya lakit din dahi aron. Talaga nga inlak kinita. Kalpasan, piliyamot ni Nida. Di pailakano siya ti arman ni Ron. Ang mabalin na tamat.
Talaga ngayon papasyo, tinagsarak ken Dave. Kaya ang mga ano sa dino pa itinapnapanan yun. Sa balin sa hakat ya dali ta panunot yo, mama. Saan nakakasi ti pampanunutin yo? Ha? Malaksid. No kasta ti kababati pa nagkita yo, kanyak nga anak yo, mama. Ngam, tayo ko na kon. Saan nakakasi ti pampanunutin yo? Ngala, saanan aday ta ti pagsaritaan ta. Hawan gayam, nagururay ni Ron. Nabayag dito'y itay. Anya ti rason? Wano, apay ko ma. Anyat gapo na nga inuray na. Kaya't nakasiguro ang makasarita ah. Mama, awan ti rumbang apagsaritaan mi kiniron. Kanawan ti gapo na nga gururay. Awan mo ti relasyon mi. Bayam latan ah. No umay tupay maminsan, iprangkak manan kan kwa na nga uray enton kaano. Awan ti mauray na kanyak, mama. Ngam sangwam kumalaang anasayaat. Tabagan no makapanunot iti dagas kontra kan ka. Ay, padahasan na. Apay, awan kalintagak? At damat lintag kapag kamangak, mama. Hello, Lynn. Agyaman na kontak ka. Agro-propata ko nga sumrag iti trabaho, Kron. Sorry Kahit ko lang amin ti adda kasarsarita. Okay lang. Eksakto mata sumrag akon. Next time langan. O sige, okay. Bye. Bye. Napintas mo't kit din ni Lynn. Kun di adal mat. Saan nadakas no isot pang ibaw ingak iti imatang ko. Saan kong amo? Tanilat tanida tilinaon ti panunot ko. Kun isot pakarik na iti ayat. Kasano da ito At damatan kaayan ayat na. Malaksid. Nugun udak babaan iti puwersa. Adda akong dito'y downtown. Apag-urayan mi iti service mi asumrag friend. Wow! Ada kayong servisyo? Uwan, company service. Aganad ka kanayo na, friend. Thank you. Awan gayam, mas taawag kan Ron. Oh, apay. Imawag kanyak. Amok parparo nga Ron. Ang mga mood no pinampanonot na tisingasing ko kankwana. Asika ti alman na. Aniya? Oh, saan ka din? Day tanga tatirason nga imawa. Anya ti amom. Sa bagay, mabalin mo't lata. One month. Awanan ti sa bulam kankwana. Nang rona kat. Kasla siming pat matbasitan. Aniya? Unay tabasitan. Iso man tinadlaw mi ka ni Dave. Sa bagay, saan nadagas no bilang. Anong, apay, nauma ka din nga grayo kan ka? Diyak man na mo. Nga mulita ka. Awan ti dagas na no adamot triknam kankwana. Makitan to ah. Nay, kastapay. Adan ti service me. Bye, friend. Bye. Take care. Talaga mas taawak. Anya nga tatirason nga inawagan nak ni Ron. Nagsayat kat kuman. No ibaw enan ni Ron ti panagayat na kinilin. Tapnawanan ti mangriribok kanyak iti relasyon mi kini Dave. Ni Dave. Umakar ka no iti trabaho. Kakatnukas ka sa no. Maya dayo kanyak. Sa bagay, awan matkit diti parikot. Agtalikak kan kwa na. Uray na kurapay lang. Amo, sa anak, magbabawi anak ayan ayat kan kwa na. Nag-off ka gaya man. Well, kat sana ko makasingakan ka. Saan? Awan mat unay ka daw customer to kaste nga oras. Nasayat no kasta. Ngam amangan no agdan tumakuna ni mamam no masangpatan na tangag sarsarita. Awan.
Pampanunutak namin tinaybagam kanya. Awan makatubang. Nga uray ni Mama Dave. Nagrigat lakit din ti pobre wano nakurapay. At dalat na diskriminasyon iti amin na banag. Ngam para kanyak. Saan anapatek ti kasasaad mo iti biyag? No nakurapay ka man. Agyaman na kiti tayo panagayat nida. Nagasatak launay, tasyak ti inayat mo. Kat amo, nga ayatan nakmat akas iti panagayat ko kan ka. Wan, sikat ti umuna kan mauling ayat ko. Kat kastoy mati ko nak. Tungpal biyag ti panagayat ko kan ka. Kasimot lang kanyak. Kat nila ang patay ti makapaggibos iti daytoy nga ayat. Anyan? Kat no mabalin, malunak iti tanam ko daytoy nga ayat. Kumusta, Pards? Saan ko anam na madanong ka dito, ya? Uresyak, nagtarusak ngamin dito itay of con. Okay, kumusta mo ti trabaho, Pards? Awan mo't parikot, Pards. Agsarsarita kayo lang ha? Ay, iwan kaya, anyat order mo ron. Mangan ka, ano? Coffee? Coffee latan. O, sige nga Rod. Agpayaga kiti kape. Mabitlaan. Sige. Sige sweetheart, anya matikayat mo? Sige, orek, kapi matlatan. Okay, panahon kayo pa ya dua. Amom, Dave. Nagasat ka launay. Kat apalan ka. Anya ti apalam. Nagasat ka. Tas ikatinaklon ni Nida. Ti inayat na. Kasta ka di? Nasingpat. Napintas. Sa dapay mabalinday ti biyag. Ron, Super jackpot ka, Parts. No makasara ka kumamat, itikas kan kwa na. ano dita? Barang no adda kaskin nida iti saguday. Tano awan ti kaskin kwa na. Sa anak siguro nga gayat. Mayat man ti panagsango dagiti duay tay. Wan mama, binayak lang ida. Nukit kita at ni Dave. Nagkalmat ti nagbaliwan na si pudagdan ditoy. Mama, Nagbalin mata na disente. natural mama. Radio station ti pagtrabahuan na. Masapala presentable nga agarwat. Ngam, ada na ibaga kanyak ni Dave. Amangan no umakar ka no ijay Manila, enton umay abulan. Umakar ko na. Iti sa bali, akumpanya. Isumat la kumpanya, mama. Ngam agyan ijay main office. Kasta, San sapay kiti na mauray ti panagkibos ti provisionary period na. Nakita da ngamin ti kinalaing kan kinaanos na ngagtrabaho. di agin na dayo kayo. Kapilitan na kasta, mama. Yung awan parikot dita. Adamot cellphone. Makainawag ko, orean niya nga oras no bilang. Dahito yan, tigundaway ni Ron. Uminom kayo latta kakadwa. Ang awan nagap-apa no mabartok kayo Boss! Nasayat nga rod. Kan da kayon ton ti mangisira iti bodega enton madamdama. Sana bale, tadagard ang makamo dito Boss! Awandanag, boss! Panawan kayo pa nga rod. Adanas ka nakasaritak. Boss! Masapul asaya atin lang ti makikadwa kadagiti tao. Tapno na anayas latta ti trabaho da. Nasken ama parang ay ko ti negosyok. Iti kasta. Adda pang biyag ko iti agbalin a pamilyak. Timot maipapankin nida. San abasta irukmak ti ayat ko. Aging gay ti saan da pa'y nakapagkalay sa ni Dave. Sa anak asumardeng amangirangrang itiriknak. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa'y nga episode. Isu nga
Ag-subscribe kan ta mga no may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Nakaawit ka gaya man. Kumusta mo tinagmalan mo? Okay laan, awan mo't parikot di restaurant. Nasayat nga ron no kasta. Iso na lang, ada parikot ko kiniron. Apay, Kanain mo tan nga umay di restaurant katag sarsarita da ka ni mama. kasta ka di? Kat ni mat mama, kasla iduron na lata ni ron kanya. Ket, anya matima ko namin ti dayta. Nadala ka mababalin ko. Ket, agkasarta itan. Anya? Dayta lang ti pamuspusan. Tapno maminggan na di alalaki amang reng-reng-rengken ka. Dave, Pasensya kan, tanakurapay ti kaayan-ayat mo. di kagdanan. Saan ka agkanat paray ti dayta, okay? Saan ka tuupulos isuka ti dayta aron? Wano asino pa'y di tabak nang? Nga masupring mo nga tayo kag nanayon ni mamam. Wan, Agyamanak no kasta. Un gayam, agbiyahe akin ton pigat. anya? Ibaunak ni manager di main office. Kaya't nakano akasarita ti head engineer. Di iso, aganat ka Oras ka. Kat no dapan nakabalin na. Never ha makikuyog ka kaniron. Anya ko mamat ti rason ang makikuyog akan ko anangay. Saan ka ngagdanag ko nakmanan? Uri anyat ar-aramiden da, tapno maya si dagtirik nak iti daya aron. Di dan pagbaligi. Dinto agbali ti panagayat ko kan Dave. Agyamanak no kasta. Ulitek ti kanayon kung naibagakin ka. Manglaylay man ti ayat mo. Sikak at sikantulang ti nakayaten tung palbiag. Magpamanila ka nun ni Dave. Talaga amaya dayon kanyak. Nung maamuan day ta ni mama. Ang mga nod at da nasugsugan na ni Ron. Magdatong kanyak. Ay, nyamot kan ti kasya mapaspasamak. Ngam, pulos sa anak tong manugot iti kayat ni mama. Karbangak ti agpili. Iti pakiayan ayatak. Kat ni Dave, ti umunakan mauti nga ayat ko. Baturo kak badlagan. Ado tinas ka ng asikasukin ton bigat. Mitingat to pwede kiti staff. Nang rona, kat ada na idanon kanyak ama dingar aramidin ti may sa kadagiti aday ti kusina. Nang rona di purchaser. Saan ang mabilin kanyak ti kalukwan nga aramid ta? Nay? Sino nga? Ni Ron? Sumbatak nga ta? Ignore klatan dito nga awag na. Rabi imot tan. Ibagak tulatan na nakaturugak mo si Liren na. Nya, agpamanila ka kunam. Ibaon na ti manager mi tatang. Ket amangan numaya karag iti main office mi. Kasta ka day. Nga madamot la kanyak no kayat ko. Ngamin, saan na maungpot ti probationary period ko. Ket pagpirmaan na ko ni regularization status ko. No, kayat ko tagtuloy. Nagsayaatan no kasta. Isa ako nak, agtanin na idak pala ditoy. Pangpalpaliiwak no kasano. Sa akto ag-aplika rin ti sa balya kumpanya. Ada kang kadaitan amang kita iti pagsayaatan anak kaw. Buntatan, ket no kasano. Kayat ko ba iti agabroad. Anya? No may kanak iti gundaway, kasta ti planok tatang. Kayat kong isagana ti amin para kada kami kaninida. Anak. Kayat kong ipakita iti inana, akabaalak mat ti rumangay. Ikil kita ang anak kaw. Hanggang narigat mat no nangatulaunay ti arapaap mo. Saan mo apilitan no, saan mo akabaalan. Dadakdakas ti bunga na no matnag ka. Buntatan, mawatan kayo. O sige, tagirubatak pa. Alawan. Agan-anad ka kumaakanayon anak ko. Urid na kayo tatang. Not na marikrik na yo. Saan nyo apilitan tiyang trabaho? Agin na kayo. Sige, kasta nga rutan. Bye. Bye anak.
Ada ak manin dito'y bangkag. Saan ko man akayat ti anak ko nga hagtrabaho ak itinadagsan? Hangam kabailak pa'y mat. Kenda ito iti pagwatwatak. Nay, apay nga agim emek ti masikog akalding kaw. Ay, sus, ay, aga nagsamit tan. Ay, kitaik man. Ay, ay, dagiti tarakin ko ti may sa pangikat ko iti bandaw. Kin pakaliwliwaak. Ay, ano sa klatati agtartarakan. Narigat mat no awan aramidag. Muna kalata na sumrek ni da, iha. Wan, mama. Adapay ngamin papanak na umuna. Ang kita kami kin kumari Lilia. Tada ising-singasing na negosyo. Manan, saan kayo kadipay amapnak? Saan tayo lang arudan mas asikaso ti negosyo tayo di probinsya? Man ano ko man o damanin sa bali. Kaya't ko nga da maibatikan ka pag namayam, iha. Kontento ako ni Deto kasasaad tayo, mama. Ngam saan pa'y nga umdas kanya. Iswasi ka, piliyam ko nakmanan ti pakiasawaam. Tadinto kat agbanag nga awan dagito'y apagrigrigatak nga isagsagana para ken ka. At tamanin bagas ti ibagbagayo. Kaya't kula ang ti makasigurado. Adin to masayang dagito'y iha. Saan to mapasamak dahi tang ibagbagayo, mama? No ti ay ayatek, ti makatakunay-nay ko. Nga iso ti kabinulig kunto ang mga iwan kadagito eh. Lumaki asawak to iti kunayo nga damabalin na, asaan kumat nga iayatan, dahi ti masiguradok, agbanag to amin iti awan dagito eh. Chocolate and flowers for you, Nida. Ha? Apay din ito Ron. Saan ko matakasangay tap nasagutan na kiti kakastoy? Saan mat akasapulan akasangay ti tao? Asagutam no kayat mo asagutan? Wan mat kiti ang, awan tiga po na asagutan na, Ron. Pabainan nak ka di? Pakaragsakak da ito'y. Okay. Tap na saan mo matako na? Awatek. Nga maudin da ito, Ron. Nida, O sige, agtugaw ka. agyamanak. Ano ti kayat mo? Coffee? Oraan niya. Katagyamanak. Okay. Agpayugak na ron iti kapen. Ngam niya eh. Saan ka amasaw nga kasarsarita? Ada nga min short meeting ko kadagiti staff. No problem. Kat agyamanak launay. Ta inawat mo ti regalo ken ka. Sige, sige. Excuse me, Ron. Namin anong aldaw nga imimayak dito eh. Kung saan ko anaranaan day di amo kong adib. Saan nga tanga umay dito eh. Oh, Ron, iho. Ata ka man dito'y. Agam, apay, ngagmay saka. Naimbag nga aldaw yo, ma'am. Ninida. Madaman sa team meeting da iti staff na. Okay. Okay ka lang dito'y. Aun, ma'am. Agpalabas sa klangit ti oras. Ma'am, adaman damagak. Anya data? Doon alawas nga imimayak dito eh. Nang rona iti malam. Ang saan ko anaranranaan ti BF ni Nida? Saan mo kadingaan mo? Nayakar ka no, iti Manila. Kasta ka di? Isot na ko na ninida kaniyak. Kasta ka di, ma'am. No kasta, mabalin nga awisik ni Nida nga agpasyar. No, manugot kayo. Apay kit din asan. Isot kasaritam. Agyamanak, ma'am. Kasaritak to nga rod. Boring ngamin. Tawan mo't lang kasarsaritak. Nang rona no, ada akon iti apartment ko.
Sige. Kasaritam to. Awan mat nga tatidakas na, nagkuyog kayo. Walang panupin nga naman, mama. Adda ka no ibaganakan ka. Anya ka no pailaan. Kasaritam ko ma. Katkas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Pakitaam laeng iti nasaya at jay tao. Ay, sige, mama. Handa kayo, mamin. Aniya asyak. Imparangkak lang nga rodan nga awan ti mauray na kanyak. Namdagulit. Kansan nga agsarsardan. Ay, makasao at tamanla ko na akon. Impakada ka matan ka ni mamam. Di na ka di mapatgan ura italaan. Bilibak matitikin na pigsa ti kapot mo kini mama niya. Napod no ngamin. Titaragagay ko kan kanita. Ngam amo mga addan kaayan ayat ko. Amok. Ang saan kayo pa'y nagkasar? Ado pa'y lati mapasamak ba iti panaglabas ti aldaw? Tanya ti kayat mo asawa ni ti daytaron. Saan ka kadi ama kaaw-awat iti sao? Uray inton kaano man awan mauray mo kanyak. Okay. Saan ako na makisinupya ti dayta? Tinapatig ita. Kat di naklapdan ang mangiparik na. Kan mangipakita iti kinapod no to'y ayat ko. Talaga saan ka makaaw-awat niya ron? Dagulitak. Tapan ipakita kan panangiparik na. Iti kinapod no ti ayat ko. Saan ko ngamukan ka? Ita. Patgam ko man ti awis ko ken ka. Nga oray iti umuna agundaway lang. Sige, sige. Sige man lahat. Ngam saan tangang bayan? Adda trabaho. Agyaman nida. Sige. Kaya't ka lang akasarsarita. Murutakkan ko na mama. Ngam saan nga agbidot nga agaramit iti dakas ta saan konto ang mapakawan. Awan mat nga tatidakas sa panggap na. Kat no adadakas sa panggap na, no adadakas nga aramidan na kanyak. Basulyo, mama. Aniya? Amok! Idel-del-del yung kanyak ni Ron. Iso natangkan ti pakinakam na. Gaputabak nang da. Well, gaputabak nang da. Iso ti kayat yo apang yasawaan kanyak. Kita at lang mat ti masakbayam iha. Mama, saan lang ang kinabak nang ti makaipaay itinapintas sa masakbayan? Diyak to almanan ti aglaplapos sana na kinabak nang mama. No kalbaryo matlaang ti katukad na. Aniya? Sige mama, mapilitan ang amakikul kiniron kapo kada kayo. Ngam ulitak, no adadakas nga aramidan na kanyak, basolyo. Kan umuna, kan maudin da ito'y. Madalang anak Lin, ngam simuro taklatakan ko na. Ngam nakasaganak mat iti anyaman nga aramidan na. Kat saan ko mga agbitot? Apay at pinalubusan na ka ni mamam. Saan ko mat amaawatan ni mama? Napatpatagkan ko na ti sanikwangam ti pakasaknak nga anak na. Materialistic la unay. Daytang ti pare ko. Ngam ti palubos Lin. Uri anyat mapaspasamak. Saan danto nga agbaligi iti panggap da? Imbagam ka di daytoy kini Dave? Dayta ti pampanunutek. Kan mariribo ka naklaunay. Tsaka mo no ibagak kan kwa na wano saan. Nasaysayaat no ibagam kan kwa na. Nga ta? Uwan ah. Ngam kasano no di nagmut palubusan. Kan agsakit tinakam na. Maawatan na kamat siguro. Kandi ta ang masubo. No kasanod pa nagtalit na kin ka. Sige, awagak nga rod ni Dave. Ipakadak kan kwa na ti ikukuyog ko kiniron. Uwan friend. Sige. Kastapay nga rod. Kan agan-anad ka. Bye. Bye. Ay, makamutitan. Ngamnas ka nga agsaganaak. Apay dito igit ti baybay tinang ipanam kanyak, Ron. Tapno makapagwayas tanida. May kantay ti gundaway nga agsarita austo. Awan dinas ka na pagsaritaan ta. Adda. Ti maipapan iti ayat nga idatdaton ko din ka. San ka di nga imbagakon nga awan ti mauray mo kanyak gatutaadan ka ayan ayat ko? Siyak ti adda ang maikarikan kanida. Sankit di aday jay at David. Nga anak laang ti manalon. Naglaingan ta sikat mga ibaga? Asikat ti rumba nga para kanyak? Uray pa'y asino. Kan uray pa'y anyat kasasa ti biyak ti may sa atao akas ka ni Dave. Isot ay ayatek.
Saan na napatag kanyak dahil bagbagang? Maag ka no kasta. Sikat ti maag. Idinto ta siyak. Maitid ko tinagin awa abyak. Saan na dahil ti pagrukudak? Kano kinagin aw ti biyag? At damat ka ba ulan mi iti biyag? Saan lang asikat ti adama ko na kinamaknang na? Kan saan ngay ti agnanayon? Kat material lang abanag. Ti makaparagsak iti tao. Angam, kasanon no saan ko nga ipalubos nga isot pagtinagam. Sino ka? Ano ti kahit mo asawan? Nida, ay ayatan ka unay. Kat saan ko nga ipalubos nga agtinag ka iti sa bali. Iba kang ti imak. Ayop ka. Matayak pa yung muna sakbay ang maaramid mo. Ti panggap mo kanyak. Iba tanak ron. Ladingitat, Nida. Tangay saan ka maala iti nasaya at asaritaan. Iba tanak ron. Ayop ka. Ayok ka. Saan ka makatayo kanak? Di nagmaitarayan, Nida! Huray ka sanot pa nagpaarayat mo, Nida. Awan makaarayat kan ka. Nagpartakan nga agtaray ti awanan bain. Basan yun na ito mama. Idurduran na kiti Darkis. Pakawanin na iha. Tawanan ba in alalaki? Anyas klase iyo ngayon na mama. Nung awan na ira na amang ngalap asin manglat iti dadya lugar. Nagbaligin dadya ng ramus kanyak. Anyas klase iyo ngayon na iparamus na kiti tawa dyan kayat. Paimbalon ko tawanan na in. Mama, urian niya Peter aramidin niyo ita. Awan din kang ibagayon. Panahon kayon kat makamo kayo na tinegosyo yo. Anya? Surutak ni David. Kat makidanakon kanwa na. Agkasar kami na urian niya tipagmagayo. Nida. Lasing itak mama. Ngamti kayo kunti masurot iti dati agong daway. Saan kat ada kayo ti masurot iti pakaseknan ti pusok. Saanan mama? Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen pa isumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.